saku tiko Ujala be mandaro jatuh Masalah kita bapayung tidur Tompang bataduh kalanggan urang rumah gadang pagaba kunci Biar ditanggung basahnya badan untung kok lai timbul si matahari Baknan ko banada nasibnya kita cando patuh menyembah tuduhan nanti lai dicari dia salah jawabannya kalah jo manang onde urilah dado kita nan bakureh tantulah mandape mengakini kurang tadang mau pe Bausa dia pasti ada rintangnya berkawan oi adik alun tantu elok kasadonyo di masalah baban mangkota raso bare tapa so maranggang kawan dun sana dake dipikir diran ngangkan rumik bedong jadinya dun sana jok kawan tisok nanti kabasuo juo dun sana jo kawan pasti ado eloknya Tompang bataduh kalanggan urang rumah gadang pagaba kunci biar ditanggung basahnya badan untung kok lai timbul si matahari baknan ko banada nasibnya kita cando patuh menyembah tuduhan nanti lai dicari dia salah jawabannya kalah jo manang onde urilah dado kita nan bakureh tantulah mandape mengakini kurang tadang mau pe Bausa dia pasti ada rintangnya berkawan oi adik alun tantu elok kasado